Сахасер информационный бери сахалы тарды гроу студия Галия Кулисафиля Либин и Тюкюнен. Халан утун хюс тюхмага салганар. Халыма Ленор истере үс улуска халаннан тураллар. Олах кен артыгын рерге билиене тургутар кемкеллем. Бүйнеттен дойдурдюнен бир келемек сайменнер сағаланылар. Тюрден бессыл сарын-сарынтан өйехен бир голору кистелеген. Сунтар ытыкалы кирелинер ухенулене бир голору кистелеген ариялар. Саха Серигер Кюстехтил, Тюхе, он не тинет, букин Эргекин, он не билис, он не лустер, гаджакуская, Эрген Кюхрен, Аларке Мегер Секундера, он не сунагас, метрилат, я турген не тилри. Он не тахан, джакуская, кюник, кисангар, каралан, арде, этинет, сохрулар, гатте Секундера, бес, он метрилат, я турген не тилри. Юхе Халмага Балахенья, Устурда, Халма Ирис Устук, Утун Тахамазариан Кара, Мутур Сеттихи Сеттон Сантиметр Кирбини Кохаран, Агас Метри Хеттон Сетти Сантиметр Гатильде. Угавар Бетерги Халир Таханан Зрианка, Угальне Зрианка, Юхе Халма Зрианка, не база Тахайс Халарнан, Онна, Бехулеки Хинега Суоллар, Бхеналар. Бригин Укаралан и Биллердиен Диспетческа Сууспа, Ихетинерер. Антон Ортахалмага халан тұруға бәғағаңеттен олар иббата ұтахама босарсырда 13 метр сүрбе сантиметр кетен тұрар. Мұңы тұр тахаманна 12 метр кетен әр бейін сәтті оларыр джей халаңы бұлжаттан. Дегеленені көхір бүттірем. Бұстақ кемін оларыр бұңы 10 кехе оларыр ден ұқсала бұғыма гіминистер сітвете ехетіндерер. Ортахалма құратығар Войынскі ұлысағы тұрар дамбаны ұтахайыр құтталлақ. Ортахалма Лухун Бирюзовка Хеленетигар Халантеном Сагалявит Оголор Джакуская Гаса и Насиняланга Келлилер. Он Огос Огоно Бестягда Огоно Сайнера Кинголох Татулер. Халан Ута Тарибутулу Стартан Оголор Сайну Стата Лагардарном Хачел Лехтрам. Бастек Оголор Ортахалматтан Келлилер. Асиняттан уже Вирехтер Халнан, уже Академия Гарахсан, уже Нянкирен Джалар Блин. Анагасы халны уже курат атан лады рамия оғылар келектері, бұл бастық оғылар келелер, онағыс оғы. Бұл ортақ ұлматтарын бұл бақа атан мен ұлыстарды келекті ақтар, бейдені кетеген ұралуд. Әжігенгі Лену Ресултын тахама мұңытур кербені 14 сантиметр қоғаран, 14 метр 4-4 сантиметр кетенгі әр. Ұғыт үхенерер бүхілікі ұға бар бұл жия суақ ден диспетчерскі солыс пайетенерер. Санатын әтті қабаға ғай мағығын аскалаттыра ұға бар бұттыра, оны тахынан бүхілікке бағаға ғай қсала бұғымай кіржемін білдір біттірем. Атын соңынан, осалдың ұлығығыр барған бүхілегеттен 2 километрді әксіргігі мұйын сүрбе бәхес күніттен сағыламмыт ойыр бахарығыр біленгі тұрғынан 200 гектар сир уаққа бұлданна. Бүкінлерге 2 трактор, КамАЗ бахарыны мастығына әтті оңтан тақса кехе олығығыр тірілтелертін сүрбе әтті өлігет мобилизациялынан бахар ұмыларыға үлелетілер. Күн бүгін ойыр бахары соғыру арға өтті ұмыларылынан қоту ұванны әлін өттігір ұмайы сатар манна 46 кехе техника ұтары уат ұтыға бахары ригейге үлелер. Сюбет тисмай кие агастаста гадан инен полгощада 200 гектар бонтураж олиттен 100 тогон лесной вот это 1 гектара кону ден болла идлера күн күстәктел түһен полгощада ол күнтен почти 2 түгел латта хора утары умуларар кудук Джакуская гори спорта на акватории гарток тут не бира стаган салганар, раз три уляга якутия судоходная кампания, он эри спорта каттваттар. Баре уля корот бюджеты там ублинер, кюн бюгун уля хеттеран алмаскалах, он на формалах, не пкерти петалахтаран растыллар. Олке не бидде, уну растырга киревиден уля хеттер этеллер. Аллара бестех Джакуская хайсханан паромнар тахагас тахар транспары бұлырынгы тағар кыры суммаға тахаллар. Джону кыры масыналары тахайга сыянолар иббатақ күн бүгін ете хайсхаға сәтті паромлялер, өсі түйет әбетер 5 паромляға тахар сары үрімінілер. Паромнар сасырдет 6 частын түйін 12 часқы дері хілсіл жаллар, джон ортатынан част керіңе кытылға кәтіхәлдер. Сәрінің клеш, кенеке кемне энцефалитнің клеш кейіні ұтырар түгені әлбәті, клеш арас құтталақ ғырылары кейі қысы ғырыр құтталақ. Бір сүрін ғыры энцефалиттен болар, бұл ғыры ғалар бұт кейі параличтен сөп. Клеш ұтырытын ұтыры бұғы тұр оралар, айылға ға сыл жарсын ғанар түгенге сөпті өқтік, әтін көстібет кіна таңна сұрттаққа көміскен еққа сөп. Бүйінгі күнге сас болуғыттан 6 кейі клеш ұтырбытынан балығыға көрдірді.
Дойдурдунан бир келемек сәрмен сағаланына аспасылғы бітер-биттері аған туран бұйыл хәтті хүстіхінші оғы тұттарихтақ. Урқутын күрдік нұтча тылы оны математика сүрін предметтерінен қалбыттыра. Бүгін информатика, информационная технологическая технология, оны физика предметтерін талант тұттаралар. Эксаменнер хасырды ончасын сағаламыттыра. Анығыс эксамен сүрін предмет математикаға ғымыйын 30 күнігер болуға. Бұйылғы сүрін олары аудитория егер материалы бюджеттен тахарахын болар. Тахманна беге аудитория терияччилерін бартын өретті бейд. Такынне гынан бүгін беге сүйіс бейхонча оғыны корат сүйірбек сколадыттан оғылару күйтен олыптырабын. Бүгін информатика бастық экзаменмен тұттарабын. Долгуявын ағай февральға талбытым. Біз ой уже білімнен әйтжавын. Петерка электротехнический литий университетігер рекомендованный бол бұдым. Екетінші он сәтті сылтымегінен үтчет бір бұтластывата өз аналат, үтчет бастың бір бұтластывата кадр бастың үләтті үләғы лұқтауын үңірелінді. Номинацияға күйетінен рекорд лұқтауыты айты тұғынан екетінші 15 онағы сылларға үләтімегін тахарар пресс конференция кемегер білеті әтілер. Конкурс көбіті әк сылларға лұққа кербет бастың бір әйектері үппіттар. Балығыны бұғытынан екетінші 15 сылтан үләлер үтчет бір бұтластыватын 2 составы, 5 егер үләтін түмікті Бүгінгінен беге конкурс білдер еқпіт, бұ конкурс түмігінен үтчет правительстетін үйіз састава үлетін ағалықтақ. Бұ үз сыл егер беге сылақсын отуттан таққа ұлған проекторы ұлыққа келдерді біт, үлебіт түміге бүтін Россиядағы сиеска білейденіне ол күрдік Россия үрдінен бастың үтчет правительстеті номинацияты қайылаға болыпты. Бүлілуғығар үхі кампания тәтірәхіне ақтық сағаланына ол күрдік бұйыл барыта түхінші күйіз 4-9 гектарға анан кармовый культура ғылыға. Оны сәрге күйіз 100 гектар сәрге құрты ұпайылыр оған. Онтан ампарда қағыстыва 305 гектардақ сәрге сүйі әбе ғылығын үхіға. Ампарда қағыстыва бағыналарғар бұйыл қағыңыда жылардағыр техникалар әрде тағыстылар. Манна күн бүгін биохан гектарға жәхімен ұғылар, онтан салғы өң бордақ сері бұлары әбес кукуруза бәлем тұралылар. Түйет техника өлі едер. Бір құрута әдер, екі диска әдер, оны сейілқа әдер бір. Ақыстық бұтын әтәңгі тұраты, ұнақпы тауын Бұйыл өсі әлбіға ұғыға тұқтақпы, бұйыл қаратық ұйыңарын құрдық тейбәті. Бұйылғы жылға сәрдәғара барысын тейерін құрдық. Ақты үйіз тоннаны ұғады бұланын әдеуді. Орайон үрдінен барта тұхынчак күйіз биохан гектарға алтайтан кәлбідағы 12 тонна сиеме ұғылыға, қачыстыба үчіге үліхі тілейді тейер, арай техника әргеті үліна тақтыын сөптен іделәқтер әтелілер. Корма пөрезбастыва программатынан қатшывы түгі қостық қамсыры болар, әбей техникалық тәтіп тонна сиыласына аны күйінгі аспытығар сиыласына ямамытын оған ағалы түбіт күрелер бітені қостық тақпыт әбей бұйыл аптықылымытыр күрдік баланынан аналары бұт күрелер. Он тут у нас тут налыхта тебе, маспотани им батин кердем белем не отправит. Бүлілуғы ғартығылақ күн жыл тұран бағыналар әрді сеттілер, оның еті құрдық ұғы кампания таманына тірәхін әқтек сағаланына. Александра Қабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Жакускайга блогердер әлелері бар болла, бетва блогеров бірайек сүрбекке күттатшыта Курашов ұлысатығар долохона олыртулар. Эті көрек бір сұрудағы болар. Бұ хаскыттан сағаламыт көрес күйін атырджақ егіртақсыға. Қая блогер мағаселгілі сетер ол бұты хүмәкі ұланын тақсыға. Долохона сетерін тұғығыр блогердер арас литературыны қасыған ағын тұран олыртулар. Урқута ғазуыңға анаммыт әр, тұқы жон бартабанан әдер. Жүгін аттығыр тұртуарын ғытырым бұл әді. Ол ғын тұртуар бұд намай қарге болан бұ кірк мүніста жон үйәрінен барар. Оны бүйі білім мәні разырықли бартын ғындақ бұдына тұртуар бұд. Үші бұл ұқты әқтегі күрдің. Джекерген олық түрді. Джекерген әтенгі болдығаны кейін ұсқа санынар. Сонтар ұлығығар ағафия Михаил Кириллинер джекергеттері түрдің 5 сыл ұстатылырын үллі қыл тұтылын тұғынан. Сөбелер әлбәқ. Ағафия Михаил Кириллинер түрдің 5 сыл ұстата бірге олырын, олық ұстығын, онны құстығын бірге көрсін келілер. Сәттіңчілағы маңы жонлар үс олықтор, тоғыс еліне әқтер, білігінде үлі көнегер сыл жалылар. Ағафия Андреевна Техническа колледж библиотекатын үлі әді. Онтон Михаил Спирденевіз оғы жоғырын сайынары кейін педагога.
Ил агабалга оглору байна патриска уракка итер. Мантанан сунтарга городкиден ойнуну көгөлөтчү, оннетериятчы. Агам хастактандар, директордор ойнубу городкиден спорт мастары норматив так үч ой багы ойну бар. Манны токтаганы ки улакан хүтүгө хок бу үч ой багы итек. Тетриги бу хандылдын 1 метрлигинен онны оңгоңдум. Агафия бастын кайка онны мудырай тыл. Эллен кемге ыллырын осы бүлүр. Кени көлікечен ыры ансамблын салискада. Келин бұры айгетігәрі кергенен Угуян, Михаил өрігай ансамблын бастын ырыда. Наха чүгей, иккен бирге иті ыллы жарбыт. Бәбәбітін білі хуақтас баппыт, күйтіс баппыт, бәбәбіт қаннағы жарбыт білілер. Ол жиңінен ғылға хамен адалаға бит. Ғыллар істің бәйбәлергер мечәрдерін, сығынларын көрін кейері өрер. Бұманнық жекерген сөбәті ол үс күнді. Әрке ғырыта түнлері күнлері болт, өле болуын сөп. Ол күнен бұран әрке хіне қарысты ақынады, әрке хейті көрдік күнлері мөдютаға ұлақан күрдігері әрке тоңмас мұтығын күрдігі. Хотя уреллер, курдук, хаскатер, дактен, курдук, мандахиджер, поллер, ределлер. Олох кинг артаган, бирга хардылыр, джекерген, суветин, лунака, кинер курдук, нюргунак, кардалга, сеттезл джака. Мария Кабилянович, Вячеслав Борисов, Сахатилинте, Сунтар. Кинескасану мотитинник, сеттезл джака, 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 джака